Аспат бериге барган нәһилегиттен 100 километр курдук дейчи оттур жаңа сылжыбыт. Онтон бүгүн бөһөлөктөн 7 километр рахсатар бабарынала кочуптарын туһунан кепсиек бит. Күн жыл туран берен эрелек техника бытынан аянылбыт. Суул листен суук кыратык куту курдук сирге батылланылабыт. Ол эрен эрелек көлөбүт эриен-эриен бейде тагыстам. Юрик это салгы аянлыбыт. Айылға барақсан үтеу дәсілдері айбыды бет. Бертен бер үтеу сердер улахан көлдер. Арай бир сығыға туқара сахаран көстер. Көбер курдып тәлгенен сыдар. Күндік рәттілер қоты сердженін бир маңыла қаға, сераға морошқа болар. Бұл бігі отту бары не хэммет? Бұл морошқала қынуғы ровны түбәсті бет. Олық ұнырықтық бұс бұт. Бұл, маңық үрген ұлдаққа көрін бұл, төрдіктен олық ұпырастық дейін қат. Бу хамай витаминнер. Элбек микроэлементнер сираха бу морошка. Оно хандыр күшей, кей сахарда бақы дағаны сен хэп. Оно хандыр күшей амтан наха, бүй хи-хи лорох күдік. Эти көрін әрі, ти. Андыр көлбек ба. Көрін әрі бу морошка моққа үйін әрі бі. Хүп зымнағас, сиптәға бі. Жеманны котумаха ааган бабарыналақ сиригер келебит. Манны Петр Николаевич бурсеп оттур. Булун улуугар кенини билбет кихи суға болу. Онтан республикага тыхаайстватын салатыгар кенини эми үгүс кихи билер ытыккыр саналыр. Кени туһунан тыспа бир бери оңорукпут. Онтан бүгүн сырдатар темебит оттоохун. 1906-15 сыллаққа Улахан көлі түхәрен бұ бабарыналақ қодуғатын тағар бұттар. Үғылы сағана бұ сері кетек ғылларға бербіттер. Онан 10 ғыл оттуыры біт. Білген ұнақ сүйі ағыян Петр Николаевич соғытығын оттуыр. Көні херін бұл сәбі хедер бұл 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 Чечето ол дике барыққа. Петр Николаевич күтеті Алексей өрібілдерігер кәлін оттығыр. Чех ұмық техникатынан оқсан рапы тұға ұға рақтан нергейін оларыр. Дегене ол күріп бұлықтақ бұрды. Күріп үлді әджіқтақ. Бені өнді табылды бап болды, сұйып кәрі болды. Олин барагын анна. Олин бу барагын төттөрө келген хубуна уулан каалар иген болду. Олин хубу диге барагын төттөрө келер банды кеч. Онда чи уга коёган э. Тох иддер көрөхөн болор же. Мунас бу көп бакта ахырга. Ктана ахырга шу етчеп чики. Бу тугунан барары. Бензин. Эми эстеп бензиндан барар. Эми эстеп бензин. Төһү манда кирери 3 литр булакта. 4 литрли аробуна. Тө онну кирери. Он болот. Чи бу огобалай достурдун. Бу мана барына кустардын же. Он нерсе бүтөлүк. Өссө бар, аңары бар укта. Чем бар, не? Экономичне. Анда кебит. Бу билеген оңор баттар мандыгы. Дойдойриттен атла жаннаттан. Запчагын же. Ху запчагын да бетин даганы кыяптар барагылыптар. Дойдуга мандыктар барлар же. Бу хагын көрүңөрү бу бар. Бу хага айтты туакена, скоростной туакена барар. Бастар де. 2 метр элек. Аны бабаттан. Бабаттын. Оны алаңын. Бабарыналақтан чугас улақан онна кырам оқсоғоллақ ден сыхылар балалар. Урут манны үрдіттен олоран сүйхі көрбіттер. Урупқы сылларға бороған үрдінен 500 шеке ынақ сүйхіні, онны сылғыны иден олор бұттар. Келін ығылды дәкәнне кәте қығыл ынақ сүйхіні бәрке иппет. Ота бейгі қамытығар бар болы бұл. Ынақ сылғы сүйхіні итәтір. Итәтір. Бұл болағына, ынақтақ сөйлері болағына. Олар болағын же. Аңында спалғынан олар бақым болы. Балық бүгін барасын оқ. Оның кендер қиылдары білелер болы туақтен. Әрі елдер ұндыңманды болады төбелтетігер. Ынақ бұттан әрі аған түнін ақалар қақтақ бұттенлер. Өп қос әстіптім кенне. Николаев Михайлович бу кибарта сөйлөп булук тахтен
этеретеди. Олахана, что болон, тух болон, бурас болон, десят или этере болон. Кейбар тух та болохта, подсобна хайса ола болохта, кене круг этерете болла. Он даже в тептерем беге кайр болох бетте. Кейн бартын сөйлер болох бетте. Бионетте нерей текситтен албытым. Оны хүйбебе сақа сөйетін, эрамытан тайттан албытым бүттілетінен. Ити қасылдақа дей? Ити тұғын үшті төтті ұлдақа. 200 бенгі түрінді әлде бүт. Кей барыты туақтағады ол ұлағына. Үл барыта сөйлады. Ол ем олла бұ. Ити тәбінде бабан алаққа. Он ұлға дәкия ұлырақ бітәйіп. Бидді күреннен, кілі күреннен қайамыд. Қанда дағана дойду жонунан сұрағырар. Бұрағанғы кәріске ден участакка сақасырын көңіл тұстуға атыр біттіренері. Олимпийске чемпионнары иден тағар біт Дмитрий Петрович Коркин олар осылжы біт. Дмитрий Петрович Коркин түрден, үш сұлттан түрден әттәуға дәрі. Бұл бейі дойду бұтығар көске кәріңі үлді біт. Ол кәріске әтемін түрәбі дойдым дойуқан ден, онына ұттау бұтыңын әбеді біт. Bukan, bukan dah. Doi tu tungkut doh tarik nederlar. Bu, kulung kuteru gajian bu. Tua kerja nak buat kerawalar bu. Bu, tua metle nuti lita. Atau kata bu, kubun ni ker. Orang sini kau mesti betul. Atau bukan nuiner. Itu mana mian betul nuiner aja tu hidup. Atau mana yang kau itu dah. Kau. Бұларың ғатында? Өйлері Аллаға ғат бұл. Түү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 . Қағаста ғап еккен бұтта? Өз қағас болмай болды. Жәрі кейін көттер өрі? Бұл қачысты баталау үші ұлықта. Да? Бұл көр? Қайы! Ұлық. Бұл. Бұл титіктен. Бұл тұққа аддақтаққа бандық кәбет. Аддақтаққа титіктаға кәбет. Оның құтай батын жән. Бұл құрып мандықта қай кәлілері біт. Бұл мандық қас мандық бары бұл ұқтық? Үш мандықта? Қанна? Бұл мандық мас? Үш мас, үш мас. Үш мандық тұрғанда. Бұл ұлық күп бе көр? Он дал бы курола тяха. Двух того бат. Вот там был ринг, да? Был ринг. Букки хлаго от бабир. Был ринг. Вот там она. Он брыгал в вечера, а потом тугу то она охотом пойдет к ней, а как буранынан да? Да, буранынан. Курелер, а дырка пейди? Бу. Қығылағы оты шөй бола бұл шүгей білдер бұл. Бұл. Олық шөй де? Да? Адыр аңға аты құлқы орын олығы бұл. Бұл өттен хуа тұға бұл бұл. Шөй ба хатта? Да? Наға шүгей хатта қотсы да? Да. Әргей. Хаттары хергей хапронағы сәне мен хатта атақта бұл. Мені білбәтін, тоқтатым білбәмін. Бұйыл қаса тұтыр орыр бұл әнақын? Құтын өтті, үкке, үнекке. Бес өт? Жалттың үйін болар ол, әйелінің әғын. Оны тұбы қас құрылан тұрар ел бәқті. Маңында үйс анырады қосы бес бар бұл ақтыпты. Әс бес әрі болма тақ бұл. Көрәрі, көрәрі. Жағары. Атты ұмыққын да әбәу бітті. Хейне де, ол хейне де қайыбінде. Мандық сұбық тұғы леке құрдықтары? Леке де, бұл тұғары. Елі бұл құрды мандық құрбіттірді, көріңіз? Әппеден бейіне. Бұл ұтың қаяба құлда. Қатықты бұл үппет мандық құлдағына. Ұтың мандық чарасты құрттағына қам құрған қалар.
Петр Николаевич икки сыланнара өттүгөр отчуттарганан балаган туттубут. Ол эрен бээде үйренен калбытча кыракый базатыгар конор. Текситтен байнайдаттан үгбітеді. Масс. Чего? Кунаи, мы на то беди лосканы, кили лосканы. Ежедих так он был. Здоровьян хату хлопа. Хик кандерки я хам. Ой, хик, он хик кандерка. И то холодно, я дать он, да я хаяват тади. Спеттерди. Кунгера, бу. Холодно море. Бату. Хатар хатта кого? Йогурт, йо, а ну кого йогурт зале? Петр Николаевич Сергей Уокка ураты сыганнақ, сер дойду брағылдан сетенеғінен үйнен тұрарын көрен қарастыр. Ол ехін сері борты ғынымары сылақсын түхек айырынан отту сатыр. Эппетті ділі уанттан тақсы құрылабы тұттоқ дұболлар, сері әрі қалдырымары сетенек қабыл жатымары оттур. Құрындырап тұрбенді қолар ерде. Бұл бұл хитбо тухта удан хаяб кап курду манда уэте бу ага яхунук кедер бе тылды дади бу көрөнөрө бу манда бигине баштаган иди бинене манда жалла миген оксогон биген оксогон оге мен тура таба тахтыга э мен тура Чохар бахна краволар. Он на хитерам баранган, каппытын кэнд, крат курбутын кэнд, итин на тахарат. Хуа итин на тахарам бут, сахиебут. Курдавыт. Ана хымнағас бағай, хире бұл, үттен түрі күрігін бұл құлы бұры, бәрі тұрыр бұл. Бағаты үйінің. Орто енду, орто. Ишүгөй болду бу. Мантан отту үммет. Хамы үмүттү. Бу телеге ден. Улааттан. Улаа хиттаттан бу манда ураңдын. Отону манда тугунан тардан. Манда хырга, хырга ураган. Ураган. Буран хырга тигара. Ата билик квадроциклга да тардан. Квадроциклга да тихап. Бутта барата у. Бу. Өбүгәләр бит былыр сирдәрин отынын оңыраллыра. Билеген ол бабылдан тұрар. Ол да болдар Петр Николаевич сири оты оңырар сылтан. Истыраптана-истыраптана сылақсын өрттүйре бит. Бұлғылар бұл манна банны кәмәт елдер. Бұхас өрттүйгін. Оча бұл күп бұл. Хұртсу дәне аттанар бұл. Түйләк болар. Бастығы тақсыдығар. Бұл маны етектерінде табадағаны. Хүггүдаган ынақтаганы уяңар иенен уяллар. Хас эдді.
кар улатын гэдэ уже таксыбыт намбар бут хурсу. Бүдигинен өттөн өттө ата валла. Эсе биде де. Хо бу то үсү бала бала өттөн өттө. Эн билим өттө битинде бу. Илдерал. Илмет дүгүн. Э? Ото бу би хо билин. Билин оттом өттөнбө бу. Ман бу хылгылар я тактыра ди. Бу аңа үмүт иши бай. Ман илдер бала. Кер курка, курка та бунда. Ахсыз класстан оттобут кихи сатабыла да мастерствата да улахан боллага. Ол эрен кихи ологун устата үйренер ден мэнага эппеттер. Анатолий Петров отчукко сүбелерден кенегетиттен элбэгы тухаммыт. Ол курдук охсан баран тэфтэрі утары келер. Отчого субу болан тахсар. Окей, я хамақтан ехтан барам. Онтан атын, мандык карбан эриден ехтан аты болы. Иде ол охсулу откудук. Бирдер диен келле бир субу бар болла. Бу. Бу хатар, көрүн? Карбыра. Бу, бу. Основной туга бу алат бу улары. Ката бу ол эн магын көрөбүн э бу токтого котой ден көрүнгөрө бу. Тахыр кедер бу ки. Аны кедер кайрана. Бу, көрүн? Бу бири мантыкайын каябытын бу манан крабы курдук булакты. Окайыр бу манан. Бу, көрүн? Ыпрас. Агадан субу курдук лан брагаттан келисте. Антан бу бу стилнен оксубутсыздар. Бу билин кырбаан багманна үйлө багытын бу кыссагын манна. Ол били илли котурун курдук субу абат деген тебелди. Түргөнүн түргөн. Ол түргөнө шугай уанна хылата уу. Олонду көр көр бакын дейт. Мана кар быккан ага. Мана кар быккан ага. Эбет кеме болар. Балаган хигер саха аражиета республика санонун кепсир. Кахайка Рима Петровна остол котойорунан астардыбыт. Сордонихе. Муну сордонихин бу арыга гарлабыттар. Муну хатыра. Бете демис. Тур хамы шөйүн булан хебик дигиле. Тики бадди. Куттайын да. Бу ва, хан бу. Бу тугай. Ики куттай. Хатыра. Турушка. Да? Священник Алексей Акадишников Якут. Телеку контанах. Хиби, хей, магнире. Күндүк райчылар мен бу самый элбех оңойлахырга олорубун. Ата бихиманна порка тиксиге келен түспүппүк кене жандар ийталар бу ханна бардык экен. Аны бихете бит боргонго дилер. Жахамы юнэх кумардах оңойла хырга баранарары виккет. Жылық кумар бит эмин ылынген. Бейі күттіл бұға туы хүрді әхірге баранары виккет. Онтықай бұт-бұтын көрін әйін, мен қолыбыр бұл хин оңойыны тұлыебін. Хин нахан бақ бұл батақ күрдік че. Бұл мана мен қамтық бұл ұлым қағалары хаджары болу жиыр хан үретім. Онтым бұл. Бұл бұны бұра мен бәм оңойыны үйені тұлыебақ болан хин бір. Салгы Пик Апанасьевич жағылғар кейрен отту барабы. Джиня хочу курдук пын бітті. Бұл қаға? Мен да. Айды бақты ма? Айа, миген. Улахан ұрқын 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 Мандык жыл алан хевинде. Алан булай болсун. Ке. Ой. Жукускай кораттан. Қасыры километр рақ келем бұ. Бет рақ дүйді келен отту хүджер. Ол шыға ол.
Бейтигер сөрісөп макары қоп күрдік сұхыр, чырапчы күрдік сірттен көмілігі кәлбіт Вася Семирников. Кені әбәлі қаһетігер сылақсың көмілігі кәлері. Кенер сайдар сұғыл деп. Қас, қас, қыны? Алтыс. Үшігай деман нақтур. Үшігай. Ота, чырапчыдан нара жонғыр ұттағығым сөйвіләқтар енді жоны? Бар. Ұттанда таппақтын да? Ұттауын. Қаннат тур үшігай деманна бір оманна тіксеге Барагонго шугай дуу чурапчиге. Ким билет? Ана так чурапчиге техника ким болоди? Ага. Ата манда бул лабу барты дийнен ди. Ага. Улар хамаа оттукканна. Тук туга гара хани. Та кат бүгү ниге? Ана ата барты техника ди. Ага. Ата хорор кахачи тора халастырга. Чурапчиге да. Ага. Онтон манда болла барда манда келди үйлөтө да. Аа. Кумага камма кула. Манда да. Убавыт, балыктывыт, карбывыт. Харда? Тугунан багып сүйгүнү? Спининг. Кечен ал манда кендеман курдук келганда. Үндөчүм. Наа отак. Наа отак улей. Наа. Бар. Бүтерди бу графты бу? Бүтерен. Эй. Бараган, бараган, калабын, калабын. Бу кулан кас тоннала кот. Булун тагыста булган. 2 бар эне. 2 тонна. Бурсевтер жекергеттеригер кихи бири белети көрөр. Ол бей-бейлеригер истин сыганнара огыны ийти уратыта. Пётр Николаевич сеттерин кыра эддахтариттен бейдин кытта батыганнара сылжан үлөга ийтер айылгага сылжарга үйрөтөр. Вайси браттарын архивы уанна эрели кытта анал үлөлөктөр. Ол курдук оттууларын таханан ихер унан качыялар. Thank you.
Эй, молодец. Эй, молодец. Молодец. Ну, я бахтаю, что я технологию делаю. Жабы курдук сүйхүлэх сылгылах жон ырхана ахсыбакка оттур мастыр. Кинилер саамай уратлары үзгөлөр бүт оттур нималарын туханан оттуллар. Ол ийин үчгэй качысты балак оту белемнилер. Кинилері кытта кыратык да болар оттан баран, сақа омук мандырын, үлетен толубатын, кытанақ санаатын, үтүй майгытын өсті бидді өйдюгін. Маннык үтүй рас саналак, үлехит карахыт жон бар болан, коты сирге үзгөлөр бүт төрүт жарыктары сүппет симелибет боллаган.